Maidin mhaith daoibh, tá súil agam go bhfuil sibh uilig go maith. Tá oideas deas eile agam daoibh inniu. Is béile é seo atá iontach coitianta i Louisiana i Meiriceá agus bhí mé féin an-tógtha dó nuair a bhí mé ansin ar laethanta saoire roinnt blianta ó shin. Is maith liom é mar baineann sé úsáid as sicín atá fágtha agat ón lá roimh ré agus ní maith liom rudaí a chur amú agus tá sé lán spíosraí agus glasraí agus just tá sé go hálainn ar fad. Jambalaya is ainm dó agus tá súil agam go mbaineann sibh sult as é a dhéanamh. Beimid ag cócaireacht agus ag úsáid an sorn so bí cinnte go bhfuil duine fásta ag cuidiú leat. Seo iad na comhábhair atá de dhíth leis an jambalaya seo a dhéanamh. Ola olóige, sicín rósta, oinniún, 3 phiobar, ar dathanna éagsúla iad, chorizo, blastanas Cajun, rís, canna trátaí, ciúb stoc sicín agus 350 millilítear uisce. Ar dtús, cuir an ciúb stoc isteach san uisce, measc é agus fág ar leataobh é, beidh sé de dhíth níos moille. Ansin, bain an craiceann de na glasraí agus gearr iad i bpíosaí beaga. Anois, gearr an sicín agus an chorizo i bpíosaí beaga chomh maith. Cuir an ola ar an phanna agus déan na glasraí a chócaráil ar feadh 5 bhomaite. Cuir isteach an feoil agus an blastanas Cajun agus déan é a chócaráil ar feadh cúpla bomaite eile. Is féidir leat roinnt gairleoige a chur isteach chomh maith, más maith leat. Agus is é an céim deireanach ná an stoc, an canna trátaí agus an rís a chur isteach sa phanna agus gach rud a mheascadh le chéile. Cuir barr air ar feadh 25 bomaite go dtí go bhfuil an rís réidh. Agus sin é, dinnéar deas simplí a mhairfidh ar feadh cúpla lá agus atá iontach blasta ar fad.